Zone ni som pani sang ni som ni panga ania Government Modern High School Lungtiana Mathematics Zirtir tu OH Dalming Moya Government Aizol High School Ason ani chungchanga Joint Coordination Committee Lungtian ten lungoi lo nalantira sarkar andor nuwa Longtlai District chunga Government High School Parva Zirtir tu Uvi lalmai zola chu Government Modern High School Lungtiana son ania Uvi lalmai zola son ani hi riat thiam har anti thu Parva kotlang khoi tu te chuan thu chua siamin an tar lang an thu chua chuan Parva 1 Parva 2 Parva 3 le Parva 4 VCP te baka Bunduk Banga VCP in ning azianan baka OMA MHEP le Bomb Student Association President and ning anzianan bok Government High School Parva chu helai cheve la zirna sang an nei chun ani lain thuam that a lo le ti an soya zirtir tu in dai lo na nasatak an to mek laya regular teacher an nei chun lak chua sak an ni chu ingtikong ma in riat thiam thei ani lo an ti a tundin huna zirtir tu an nei chun chu middle school atanga atecha anda chakma pani chau an ni to ti khotlang khoi tu te chuan soin headmaster berpo chongte a omin school akai thalo ti khotlang khoi tu te chuan an soya thu nei tu te lama an thlen thin pon omzia anei thui lo nia an ngai tho an soi bok ai o da po ni lowa zirtir tu son chua sak an ni wangin parva khuwa zirna ina kai tu te chu voin khan an danga zirtir tu son chua tak po son na thupek nu kirani ma chuan an khuwa chua san an rem ti lo High school zirtir tu PV lel mai suala Mizoram Sokar hian ning transfer sakani he kan tu lafa kan ro amani ti lam tinan dina headline paper kan kai kom khani a chu wangin PV lel mai suala transfer order he Mizoram Sokar hian asur le mare chuan tian tin amefin zela te po dan zel kha Parva kotlang pwede chuan kan tumini Mizoram Sokar hian kan phunlei sa na po minlak sak zel ni kan daktor te po le headlaya kanin ha chan de kan hal worker ang chi te po tula hian Mizoram Sokar hian mundanga min transfer sak vek ni heng te po hi min transfer sak hi chu ana kan tuleya ama chu akhak tu tur hemi mun doctor le health worker adang tal hi lo da le se kan ti a hei te po hi kan ru an hle ni